Engel ta bisa e hende, na tur nos dushi hendenan ku ta bai skucha nos awor aki, mi ta yama un saludo kordial pa asina mi por informá i bosnan por sintonisá. Promé ku nos start ofisialmente ku e kontenido, mi ke duna honor na un patronisadó atrobe, ku ta Amarilis Boutique, ku ta keda na Kaskora, ku ta un boutique ku ta spesialisá den pañanan apart, pañanan ku print afrikano i tur loke bo tin gana di bisti. Prinsipalmente e tin pañanan di tur size. Nos ta drenta un temporada di fiesta atrobe, ku ta karnaval, nos ta drenta den un temporada ku djis aki ta Valentine Day, Ku tur hende por bai tira un bista pasobra deberas e botika aki su pañanan ta pañanan apart. Amaryllis Boutique ku ta keda na Kaskoraweg nèt despues di pompstation na Kaskoraweg. Bai pasobra lo bo sali sigur sigur kontentu. Esei ta un di nos patronisadornan ku ta Amaryllis Boutique. Nos ta kontinuá ku nos di dos patronisador ku ta El Consolador, Dirly bo ta dal e jingle pa nos. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! E mensahe di nos Patrocinador, cu ta El Consolador, ta un mensahe bon cla, ta un mensahe cu tur hende un dia ta hende nan confronta cune, y manera nos a start e proceso pa splica tur hende, tuma un seguro of un manera di spar na bo alcance pa despues ora sorpresivamente algo pasa Ku un hende fayesé, e ora ei e gastunan ta kubrí i nun hende ta haña nan den kore kore ku problema. El Consolador ta keda na Scharweg number dos i einan bo ta haña e direktora amabel, señora Solange, kla pa sirbi bo, kla pa duna bo e seguro òf e sparmentu na bo midí. I nos ta yama bon bini na Lucette Sambo, ku ta un di nos kompañeronan di lucha, un ferviente hende ku semper ta sa riba e ser humano, apart ke ta sa riba su mes tambe. Semper ora hasi apelashon riba dje, semper e ta kla pa duna un man. Lucette, bo ta ei? Sí, señora Marianne. Radio escuchanan feliz anochi. Señora Marianne feliz anochi, danki pa e invitacion. Nos ta cuminsa duna yama masha danki na dos hoben escolar, dos prospecto cu tin nivel di estudio masha halto mes pa nan edad, nan ta haci nan maximo esfuerzo. Anto nos ke gradisí pasobra dikon nan tabata interesá den e proyekto vivienda ku Fundashon E Hende tabata papia di dje durante un periodo largu di dies aña, pero ora nan a tende nos i huntu ku nan mayornan nan a disidí ku nan ta traha un skrepsi di e Di e tópiko, anto a base di esei nos a sera konosí ku nan. Mi ta manda un gran saludo pa Jurgarlis Mercera i Muji Priest. Nan dos ta dos persona mi mes ta masha antusiasmá pa mira e resultado final di nan tarea ku nan ta traha pa e skol konserní. Anto mi ke yama nan danki tambe pasobra n'e inskripshon kaminda e hendenan a bin pa inskribí pa partisipá na e formulario di inskripshon ku mester bai huntu ku e kaso di e abogado. Nan a duna un man i nan ta a forma parti di yenamentu di e formularionan ei. Mi ta sumamente gradisido, gradisido dikon speshal pasobra hoben hoben, hobentut ta realisá i a duna un man na un proyekto kaminda nos grandinan ta wòrdu sirbí. E asuntu ei tabata masha bunita pa nos i masha konmové, el a konmové nos. I ta p'esei nos ta pidi un aplauso awe tardi pa e dos, awe nochi pa e dos hóbennan ei. Lisette, konta kiko tin di bisa promé ku nos start ofishalmente. Pa mi bai riba e parti ku Santa Mariana kabi toka hoy, ta di apresiá i di atmirá ku e hóbennan aki ta a mustra interes pa e kousa. Anto esei ta indiká ku tin sanger nobo pa kontinuá ku lucha. Ke men ku asta e hóbennan ta mira e e importansia di e kousa ku ta bringando p'e dies aña largu. Sí, anto prinsipalmente ku nan tin interes di sirbi i investigá kos den nan pais na un manera verídiko. Ta e kos di masha bunita. Anto e manera ku nan a splika ku nan ta hasiendo ta ku nan no ta bini serka Fundashon e hende so, el a bira manera un hoor en wederhoor pasobra nan a kana na otro instansianan tambe i tuma informashon pa asina tin un skrepsi di hubentut tokante di vivienda. Hopi bon. Hopi, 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 hopi bon. Masha danki un bia mas na e dos hobennan ei ku nos por a asistí i nan tambe a duna un man despues. Nos ta sigui ku e siguiente informashon. Pa tur hende ku ta a yama, a app, a topa mi riba kaya ku ta hasi e pregunta, anto mi a bisa tur hende tin derechi di hasi pregunta òf preguntanan, ofisialmente mi ta bai kontestá e pregunta aki. E pregunta ta. Un klave i kardinal, pasobra ta puntra si bèrdat Ardit Merian Martha a subi un lista polítiko. Anto a base di esei mi ke kontestá si Ardit Merian Martha a subi un lista polítiko komo number sinku riba e partido Trabou pa Kòrsou, pero Nos ta keda duna informashon komo Fundashon E Hende riba tur e estudionan ku nos a hasi rondó di vivienda general i en partikular kasnan di pueblo. Esei ta e kontesta, anto e ora nos ta sigui mesora ku kontenido di e programa. Manera nos slogan ta bisa, Traspaso di kasnan di pueblo ta keda, nos ta keda buta énfasis riba dje, traspaso di tur e kasnan di pueblo ta inevitabel. Tantu kasnan di pueblo ku a pasa den lei i kasnan di pueblo ku no a pasa den lei ainda. Dikon? Pasobra te lei mes ta splika, si bo kas di pueblo a pasa den lei, bo tin e derechi di kumpr'é despues di dos aña ku bo ta hürdó, bo ta haña binti aña pa bo paga e kas kontra un interes abou, anto gobièrnu mes ta finansiá bo e Compra di e cas pa asina bo por pag'é. Anto e ora ei e personanan ei cu nan cas a pasa den ley, m'a cuminsa mustra diferente ley riba Facebook, m'a manda tambe pa e hendenan via app. E casnan ei, tur e casnan ei actualmente ta contra balor restante, balor restante ke men di e prijs cu ta a buta den ley menos 70%. Niun di e kasnan ei no ta surpasá 3000 florin. Esun di mas abou ta 1810 florin. Anto te kasnan ei, nos ta kue un ehèmpel pa tur hende sa kiko nos ta bolbe papia di dje. Kasnan por ehèmpel den Brievengat bieu, fei aña. 1986 nan balor ta 2160 florin. Anto fei 2080, fei 1986 bo por a kumpra e kas i via di e wega di Fundashon Kas Popular bo a keda paga hür riba e kas te ku awor. Sinembargo e lei ta bisa ku bo a bira for di e tempu ei aspirant kumpradó di e kas. E lei ta bisa for di e tempu ei ku bo tin 20 aña pa paga e kas na un interes abou i gobièrnu ta finansiá bo. Esei ta nifiká ku den 20 aña lo bo a kabi paga i si bo ta biba den e kas 40, 35, 50 aña, tin ta biba 70 aña den e kas, den e generashon, esei ta nifiká ku bo a keda paga hür riba un kas ku bo mester a paga haña pa kumpra i paga den 20 aña. Esei ta nifiká ku bo a paga e kas ei sinku bes sigur, kaba. Anto e pregunta e ora ta keda, Di ken e kas ta? E ta di bo? E ta di gobièrnu? Di Fundashon Kas Popular e no por ta, pasobra Fundashon Kas Popular un tin kas. Juisto. Nan ta doño di kas, Lisette. Korekto. Fundashon Kas Popular no tin kas. Anto fe ora ku nos ta papia di tantu aña asina ei, ke men praktikamente e kas ei ta di e hürdo. Esun ku ta habit'é, ku ta pagando hür, ketu bai e ta esklabo di hür. Esei, si tin pregunta, por yama, nos ta splika. Si bo ke manda e pregunta via app tambe, nos ta kue bo pregunta, les'é i kontest'é. Esei ta e trobe e loke nos ke papia tokante kasnan di pueblo. Nos ta sigui ku e formulario di inskripshon. Esei a bai bon den e sentido ku hendenan a akudí na e sede di ABVO pa inskribí. Hendenan a skibi via app online i paga online. Anto pero ta tin un diskrepansia dikon pasobra e Yenamentu, e entregamentu di lista a tapa nos mensahe un tiki, anto ku hopi hende no a haña e No kapta e mensahe. mensahe. Sí, sí, via di e medianan sosial. Anto, pero no tin mester spanta òf bira ariba abou pasobra e oportunidat di inskripshon t'ei ketu bai habrí. For di e hendenan ku a bishitá APFO a sali e idea ku un komishon kaminda e komishon ta bai splika na mas serka di bario di e habitantenan na unda nan por yena nan formulario. I si bo ta interesá pa yena e formulario semper app anto nos lo duna direkshon ta kon esei lo kontinuá ku yenamentu di e formulario Ku tin ku akompañá e kaso ku lo mester wòrdu di entregá na korte pa tokante e kompra i benta di kasnan di pueblo i aserka e otro interogatorionan ku ta bin di parti di e sosiedat, e hürdónan tresé dilanti dor di Fundashon E Hende. Ke men si tin pregunta por hasi esei trankil. Nos lo kontestá e preguntanan, anto na su debido tempu nos lo pone na altura. Por sierto, awe nos a sinta un ora deliberá ku e abogado. E petishon ta kla, pero solamente el hasi algun pregunta mas di instansianan ku a bini aserka, anto e informashonnan ei nos ta buskando nan pa buta nan mas serka, anto prinsipalmente ora nos ta warda riba e formularionan ku tin ku wòrdu yená pa sostené e kousa. Nos a tuma nota ku e hendenan a reklamá ku ora ku ta tin e enkuentro tantu online anto plus na e sede di APFO ku nan no a asistí na e momento ei pasobra nan no tabata tin disponibel. finansiero di por paga e loke nos ta kobra ku ta sinkuenta florin. Anto nos ta bisa esei no ta e esensia di mas prinsipal. E esensia di mas prinsipal ta yena e formulario kaminda bo ta mustra bo interes pa bo por kumpra bo kas di pueblo ku bo tin hopi aña ta biba den dje. Esei ta e esensia. Anto ora bo yen'é, riba e formulario bo ta pone kon bo ta pasa e sèn via banko online òf kon bo ta bin pag'é etc. Bo por pag'é, bo ta splika kon bo por pag'é, e kos no mester bira ku bo ta e kontribuí ku bo propio kousa, anto si e ta fòrsá bo di hasié den un tiru etc. Ke men abo ta disidí kon e suma di sinkuenta florin ta wòrdu pagá, anto nos ke ripití awenochi, por ta abo por bis'é kon e sinkuenta florin ta kiko ta e meta di e sinkuenta florin? Pa nos hiba e kaso korte, Sí. pa nos gana nos derechi, pasobra una bes ku un sentensha di korte, anto no tin un paso, no tin niun paso atras, ke meta dilanti nos ta bai, no tin awa pa laba. Anto ke fondo rekoudá ta pa paga e kaso, paga e abogado. So, nan tur tin nan kosto mará na dje. Mará na dje, si. Dus ta pa paga e abogado ku ta yuda nos, e ta e tambe ta sostené e kousa, pasobra semper el a splika e no por komprondé dikon gobièrnu no por bai mesa pa por solushoná e problema na mesa. Dikon e ta bisa asina? Pasobra e tabata e intermediadó. Entre gobièrnu i Fundashon E Hende i Fundashon Kas Popular, anto fei e dia ei el a konsehá gobièrnu pa solushoná e problema. Lamentablemente e tempu ei Minister Jesus Lehitu a opta riba instrukshon di Fundashon Kas Popular di lanta tur hende fo'i mesa. Dus nos ta keda habrí pa por yena e formularionan, anto sigui nos pasobra nos ta sigui manda informashon tokante e kontenido di e formulario ku bo yena i si bo paga mesora bo ta haña un peit riba e dokumento, anto e kopia di e dokumento ei ta bai wòrdu mandá pa bo pa asina bo tin bo prueba na man. Un pregunta, señora. Ma manera bo ta mete den señora ta bisa den señora su disertacion cu lo bay ta tiki mas cerca di e pueblo. Cu kico señora ta referi? Ki mi por comprende den esey? Ke men cu e oyente tambe por comprende? Cu e ta bay bira e ora e por ta manera nos bisa fundacion hende den bo bario? Sí, do, e, sí, esei ta ta e meta, e meta ta ainda, pero e plan no ta Con, con, completo, completo ainda. Anto asina e plan ta completamente cla, nos ta mand'é den media, anto nos ta mand'é pa bo tambe, esnan cu ta inscribí cerca nos, nos ta mand'é via bo WhatsApp, pa bo por haña informacion Como acerca bo por yega pa bo haci e inscripcion? Of un caminda eigenlijk loke nos ke haci ta un caminda mas facil cu cu bo ta trafica tur ora pa bo por yega. Ok. Mi tin un pregunta aki cu ta bisa cu e tabata tin un cas na huurkoop Pero despues e kasá a pèrdè trabou, anto nase e kas hür. Ora el a kuminsá a kuminsá pa traha bèk pa e hürkoop kontinuá, nan a bisa ku esei no ta posibel, sino si e tin e plaka kèsh pa paga. Lo e por cumpra e cas. Anto awor aki e tin 45 aña biba den e cas. Bo sa no, mi ora mi lesa con aki no, bo curason ta bira echt chikí, no? Increíbel. Pasobra mi ta lamenta e asunto aki, pasobra tin un regla riba papel di di Fundacion Cas Popular, Of di gobierno cu ta bisa bon cla, na momento cu calke estorbo bo tin pa bo por paga e cas, na e suma cu ba deal, tin un tabel nobo cu nan ta bay pone bo entrada den dje, anto a base di e tabel nobo bo ta haya e suma rebaha pa paga. Anto. Tin hende ku nan apliká kuné, anto lamentablemente e señor aki no ta un dje hendenan. Pero mi ta puntra mi mes kon kon bo ta bisa un hende ku tin un kas na hürkoop ku e no ta na hürkoop mas e ta na hür ke men bo ta bai na hür anto ora ku e haña un trabou. ku e ke sigui ku su hürkoop, bo ta bis'ele ku no por bai bèk. Ke men, na bo kuminiensia si e por bai, anto na e su kuminiensia e no por bai. Pa kuminsá, e fout ta kuminsá fe ora ku bo ta bai di hürkoop bai hür bèk. Pero no esei so, no. Ora bo ta bai, bo tin un kas na hürkoop, bo tin ku desolvé, disolvé, e kontrakto di hürkoop. Anto esei no a sosodé nunka. Anto loke nos a mira di hendenan ku nan a bai di hürkoop bai hür, E montante ku nan ta paga na hür ta tin bia ta varia entre sinkuenta pa 45 florin ménos. Anto miyon bo paga sigui paga e e e hürkoop numa? No, anto lo es e montante ei ta kuadra ku e hür en supsidie tabèl ku nos ta papia di dje. Ta bon, bo ta mark'é, ta bon pa nos, ta bon pa nos pone e. Nos ta bai pone e hür en subsidie tabel ei riba Facebook, manera nos ta hasi ultimo tempu. Nos ta bai pone i tur hende por tira un bista riba dje. Anto esun ku ta interesá pañ'é via WhatsApp, pasobra e ta den e situashon ei, nos por mand'é pa bo tambe via di bo WhatsApp. Pa asina bo mes por tuma nota ta kiko tabata bo derechinan. Nos ta kontinuá ku e asuntu tambe di e hendenan ku ta biba den un kas, anto di repente nan ta haña un karta ku ta bisa ku nan tin debe di tereno. Tur hende, mi ke pa boso nan skucha bon, ku ta hür un kas, hür ta hür i ora bo ta doño, bo ta doño. Ora bo ta hür, bo no tin tereno, bo no tin nada. Bo ta hür ku e persepshon ku bo tin ku entregá e kas. Korekto. E e Tereno ta keda responsabel pa gobièrnu mes, pasobra ta gobièrnu ta doño dje tereno i bo tin ku paga bo hür so. Ke men no laga nun hende shantagiá bo, bisa bo ku bo tin ku paga hür, pasobra bo no mester paga hür, pasobra ora bo ta hür, bo ta e preis ku nan a pone den bo kontrato di hür pa bo paga, esei bo tin ku kumpli kuné. Dili ta bon pa nos bai un un break comercial. Kisas bo por dal Fundashon E Hende pa tur hende komprondé ku ta Fundashon E Hende ta dunando e informashonnan aki. Anto nos ta hasié ku hopi amor pa bosnan pasobra ta informashonnan verídiko ku durante dies aña nos a investigá pa boso. Bo ta dal e numa? Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason di shetor pa ochor di anochi aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. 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 Sí, Lisette, bo ta tin kere trese un obheshon dilanti awor dal bai numa? Sí, manera mi mes personalmente ta boga hopi aña pa kumpra e kas kaba, for despues ku mi a tum'é over, ke men ku ami ta esun ku ta para komo hürder, despues ku mi mayornan no ta ei mas. Despues ku nan tambe a kana aña na aña den aña afó pa kumpra e kas, ku esaki no a logra. Awor aki mi tambe a inskribí mi mes pa por bira doño di mi kas, pasobra mi ta kere ku. A yega e momento ku no por sigui paga hür mas. Práktikamente ora mi bo bai wak, e añanan ku mi mayornan a paga práktikamente nan tin dos bia kaba balor di e kas pagá. Ora bai wak e parti ku ami a tuma over tambe por bisa práktikamente mi tambe tin e kas pagá a kaba un bia. Te nos ta bai un bia i algu kasi por bai ku e dos. Anto mi ta bisa paskiko mi tin ku laga hòrta un derechi for di mi, mi ku mi a atkerí fuera mi ta tin dos añ konsekutivo komo hürdó. Anto pa mi keda ketu bai esklabo di ta paga hür. Mester bin un kambio na esei. Korekto. Bo, e kambio lo bini nos manera nos a splika, nos ta keda splika e kosnan pa e hendenan keda komprondé ta den ki situashon nan a hinka boso. Anto nos ta bisa nos ta bai tur ku tin duru den e kaso aki, anto despues den nos sosiedat tambe nos lo keda renforsá i bai splika na un manera dirigí ta kiko a pasa bentando nòmber ku fam ku e pruebanan a seka. Pasobra desishon sí tin ku kai den korte pero na kaminda por ta gobièrnu tambe por komprondé, foral e gobièrnu Na turno ku a splika ke ta bai traha ku pueblo pa pueblo, anto awor aki bo ta perhudiká un grupo di hende masha grandi mes, ku masha tempu mester tabata, e meta tabata ta no enta bira doño di kas, bo ta haña chèns pa bo desaroyá e kas, ekonomia ta drei, anto ke plaka ku ekonomia drei ku bin den e kaha, Esei ta desaroyá kasnan pa esnan tambe ku ta un abusu ku ta laga nan para tantu aña asina riba un lista di espera pa nan bini a remarke pa nan propio kas òf pa Laga nan nos tuma hür na komo un lei ehèmpel, soshal. nos tuma komo ehèmpel manera ayera mes ta tin un situashon na Seri Parera, kaminda ta tin un situashon ku ta tin un kandela, bo mira e kasnan ku hendenan ta habitá, Den dje ku no ta den e situashon di mas apto, anto kiko ta buta ku un hende ta bai hinka su kurpa den un kas asini? Den, anke ta bouwvallig, pasobra e no tin un dak riba su kabes ku el a haña di e oportunidat p'e haña un kas serka gobièrnu p'e hür ku ta hopi mas apropiá, ku e por biba na un forma hopi mas desente. Anto rei, loke ke haña e ta bai biba den dje ku tur e riesgonan ku e por tin. Ayera nos ta mira ku nan ta bisa ku ta un situashon, e kasnan ta den un situashon kaba normal sin ku ta tin kandela kaba ku ta peligroso pa e habitantenan. Pero tòg nan ta kore riesgo pasobra nan Sí, ke pasobra nan boyo mester un dak riba nan na kabes, kabes. sí. Anto si fundashon òf gobièrnu, nos papia di fundashon Kas Popular, nos papia di gobièrnu, ta gobièrnu ta doño di kas. Si gobièrnu sali for di e kasnan ke tin tantu aña ta keda kome hür for di e hürdónan, Bo sali for dje kas n'e loke bo ta duna FKP pa mantenshon ku supsidio. Sí, bo por krea kas pa e hendenan ku ta riba lista ta warda ei ku ta bai hinka nan kurpa den tipo di aventuranan asina ei djis pa nan tin un dak riba nan kabes. Anto mi ta kere a yega tempu ku nos mandatarionan, nos gobernantenan tin ku habri wowo i mira tipo di situashonnan asina aki. No mester laga ora ku algu fatal pasa, anto pa e ora ei nos tin ku bai tuma karta den e asuntu. Pasobra aki na Kòrsou lamentablemente nos gusta aplika e dicho als de kalf verdronken is, dempt men de put. Ke men ku ora baka hoga na pos te ora nos ta bai buska solushon. Anto nos tin ku stòp kesei, nos tin ku kuminsá buska solushon pa no yega na e situashon ku kosnan fatal a pasa, anto pa e ora nos bai tuma medida. Laga nos aktua promé ku kosnan yega den situashonnan ménos bon i ménos dushi pa ku nos pueblo. Ta p'esei pueblo ta vota pa buta bosnan einan pa sirbi nan, no pa sirbi boso interes. Awor, 12 miyon Ta bai tur aña pa e entidad, casnan no ta na mantene. Correcto. Lili bo ta pone e potretnan riba Facebook pa esnan cu ta wak riba Facebook por tira un bista den ki situacion nan a laga nan hendenan biba e loke. ta na nan merced. Pasobra ora e punta di kentailnan ei kuminsá kibra i bo ta keda kana raspa i ku e mòp inosentemente ku bo man òf bo tin hanskun bistí, ta foko pa bo haña kanser. Esei ta eksperto di gobièrnu mes ta splika. Ta p'esei mi no ta komprondé kon gobièrnu ta keda insistí tresiendo engaño ku kara dilanti kámara pa asina e pueblo ta un mofa nan ta hasi di e pueblo, un mofa nan ta hasi mofa di e pueblo bisando ku nos a drecha bo situashon anto e pueblo ta yama tur dia pidi pa drecha su situashon nada nada no ta sosode na fabor di e pueblo loke ta vivienda. No tin kas, hendenan ta sklama tur dia ku yunan na man paña kas, no tin kas, anto no tin esenan segun nan ta splika, pasobra i gobièrnu tampoko no tin esenan ku nan a kobra tur e tempu na hür i benta di kas, pasobra te awe gobièrnu no por duna un splikashon al respekto. Ta p'esei tur hende oho. Hasi bo trabou korekto komo suidadano. Skohe pa hendenan ku por sirbi bo mihó. Skohe pa bo kas mester bo bira un bibienda plasentero pa bo biba aden. Korekto. E no mester bira un molester. E kasnan awendia ta un molester. Muchu, pero muchu hende ta sklama abuso di nan vivienda. E situashon no ta un situashon normal. E ta ferfelu ku bo tin un dak riba bo kabes. Bo no ta deseá pa awaseru kai. Pasobra un òf otro eternit tin buraku òf ta di skùr, no a wòrdu mantené, bentana ta kibrá, ku ora awaseru kai bientu supla un tiki duru paden i a kaba ta meskos ku ta pafó bo ta pará. Otro tin kashi kushina den kushina pero nan no por us'é pa warda nan weya ku nan komestibel keseinan, pasobra e kashi ta pèstá na kakalaka dor ke ta putrí. Ta situashon hopi fofelu. Den baño otronan ku tin problema ku awa ta kore pochi wc-nan ku no ta den estado pa usa mas. Anto un pochi wc no kaminda hende muhé ta biba no ku a pasa su tempu di kambia ta tambe ta kos ku por hasi hende malu pasobra ora hende sinta riba e pochi wc ta haña tur tipo di bakteria. Anto pueblo tin ku tuma nota. Si no hay e fundacion ta un fundacion di pais, no? Correcto. E pueblo tin cu tuma nota cu e fundacion cu a firma pa medio di Bureau Normering un traspaso di vivienda na nan fabor y tur e cosnan cu tabata cay bou di e statutonan bieu di Fundacion Cas Popular te na aña 2018, No tin claridad riba esey ainda y mester bin claridad y nos ta tuma nota cu nan ta firmando pa bibienda duradero den un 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 como ta bisa un documento di comprendemento anto pa nan bin trece casnan social pa pais pa asina nan por abastesé e pueblo, e poblashon ku tin mester di bibienda. No tin konsulta, nan no ta papia ku niun hende lokal, bo por haña informashon verídiko kon e kosnan ta hinká den otro i ora bo aserká parlamento, ta parlamento tambe ta manera ku no ta wòri ku nan no ta haña informashon, pasobra por echo ta ku ta un parlamentario mester splika bo ku nos a yega na akuerdo ku gobièrnu òf nos a duna gobièrnu e outoridat pa yega na sierto akuerdonan, pero nun parlamentario no ta papia nada di vivienda na un manera estrikto pa e komunidat komprondé. Pero nos ta bai Anto bo impreshon ku tin kos ku tin kosnan ku no por mira lus di dia e ora ento. Pasobra si ta algu ku por mira lus di dia ku ta un algu transparente, anto bo ta duna informashon. Bo no ta skonde informashon. Pero no esei so, e manera ku e kosnan ta sosodé ta un burla. Nan ta burla di pueblo. Ke men tiki tiki nan a tapa e burakunan ku tin den Fundashon Kas Popular, finansiero, tiki tiki anto bin ku un proyekto ku ta un show, mi ta yam'é un show polítiko, anto asina ei nan ta tira e santu den wowo di e komunidat, anto pa nan por hasi nan. Pa nan por hasi nan proyektonan manera nan ta pensa pa hasié i nos a mira durante e dies añanan hopi firmamentu di hopi kos. Por ehèmpel na aña 2015 nan a firma ku gobièrnu i haña un suma di plaka ku awor si nan ta di traha 2000 kas. Mi ke wak kua di kua hende por sali i por bisa mi entre 2015 ku 2025, ku ta dies aña di eksistensia di Fundashon E Hende, unda e 2000 kasnan ei a keda? Unda e 2000 kasnan ei a keda? Kua t'e gobièrnu, kua t'e minister ku ta tin e kohon pa puntra Fundashon Kas Popular unda mi sènnan ta, sèn di pueblo, ba kue e kasnan bende? Kontra lei, sin apliká lei, unda e plakanan a keda, unda e plakanan di hür ku a kobra a keda, unda e e jaarrekening, e kuentanan anual a keda. Anto tin asina violashon di hopi kos, anto tòg ta sigui transakshonnan ku e mesun hende na kabes ku a kue e pais kabes abou tur e tempu. Anto awor aki ta mas tristu, no? Pasobra e direktiva ku ta sostené nan ta luchadónan di pueblo ku a lanta nos pa lanta den e pueblo pasobra nos tin yen derechi. Ta e e dos miembronan di direktiva ku kada bes nos ta keda menta nan nòmber, ku ta señor Carlos Monk anto ku señor Chester Peterson ku nos a spera mihó di nan. Niun di e dos hendenan ei nu nos a aserká i purba, nunka nan no aseptá pa nos ta na mesa ku nan i no papia mes di Minister Cooper. Pero di Minister Cooper nos ta komprondé. Anto e komprondementu ei ta bin riba mesa. Pasobra nos ta traha e e komportamentu ei pa pueblo komprondé ta kiko a pasa ku bibienda, anto nos ta traha e solushon tambe pa buta riba mesa ta kon bibienda mester wòrdu sirbí. Esei ta loke nos a traha riba dje, Pero anto. bo wak bon e meta final, bo bo sinta wak bon. Bo ta sinti ku e meta final ta ke tu bai sigui e pueblo ta keda sigui ta esklabo pasobra e sistema ku nan ke bin kuné ku e proyekto ku nan ta pretendé di bin kuné ei e lo no ta algu. Bende nomber no, mi casa ya. Mi casa ya, si. El a bira, el a bira mi, el a bira mi casa awo. Si, e men. Anto bo tin un lei ku yama Eigendomsverkrijgingsvolkswoningen. Nan ke kue e lei ei bot'é un banda pasobra mi casa ya. Ku mi kas awor no ta bai tin manera pa bo por sigui. Bo por follow e manera, bo por sigui e manera, anto bo por investigá ku e kosnan ta kana na drechi. Asina mes ku nos por a investigá dor ku e pueblo no tabata konsiente di su derechinan i e lei a sosodé hopi kos. Anto nun hende no ke bisa nos dikon no ta kontinuá pa medio di e lei, anto dikon ta kontinuá di un otro forma. Kiko el a bira? Nogoshi propio òf nogoshi di gobièrnu? E klaridat ei mester bini, pasobra si e klaridat ei no bini, Un hende di parlamento tin ku sali pa splika kiko e lei, e loke nan ke bai hasi, ta kome i bebe. No, pero e wega ta ku nan ke men ku Fundashon E Hende a habri wowo di pueblo kaba riba e lei ku ta tin ku ta na pueblo su fabor ku hopi hopi di e gran parti di e pueblo no tabata sa di dje anto Como e pueblo a bira sabí riba e tereno ei caba, anto nos tin cu ban cu un otro un practica cu e e pueblo no conoce ainda toch pa cu e pueblo cabes abou. Pero mi ta spera y mi ta carga e fe cu e pueblo aki su wowo a habri y cu su wowo ta keda habri cu e no ta bay cay den e wega aki cu nan ta busca di bin cune na un otro un sistema atrobe toch cu e pueblo ta bay bira esclavo Atrobe, dis pa e yega ri na un dak riba su kabes. Pero sigur sigur e pueblo su wowo a habri, dikon ta duna mi un satisfakshon enorme ora ku tur hende sa awor ku ta pa medio di un lei. Bo kas tin ku wòrdu bendé, nan konosé ta kua lei, anto e kos di ku ta remarkabel ta ku tur partido polítiko ku ta den kontienda elektoral aktualmente Ta kampañá ku ta kas. kampañá ku e abuso aki. Ta kampañá splikando ku bo mester haña un kas, Nan ta kampañá tambe pa esnan riba lista di espera ku nos tabata boga p'e konforme leinan eksistente, nan ta kampañá p'e eseinan tambe. Awor. Ta di spera ku ora ku elekshon ta tras di lomba, ku nan sinta, ku nan ta kòrda loke nan a kampañá p'e. Pasobra ta semper tabata asina, ku ta kampañá ku tur kos, Primintí pueblo hopi, pero al fin al cabo ora nan sinta riba e stul, nan ta lubida kiko nan a primintí pueblo. Ta p'esei awor aki e pueblo tin opshon. Korekto. E pueblo tin opshon. E pueblo tin ku habri su wowo, vota korekto, vota bon pa bo kas ku ta bo propiedat. Fe ora bo tabata tin dos aña ta hür, mi ta ripití, bo kas Ta bo propiedat fe ora bo tin dos aña ta hür, anto fe ora despues bo paga binti aña di hür, bo tabata bo ta doño di bo kas. E kos ta hasi ami hopi duele. E ta hasi hopi doló. E ta hasi hopi doló pasobra wak ora ku mi mayornan a fayesé nos ta tin ya kaba kasi 30 aña bibá den e kas. Ke men praktikamente lo mi no ta tin ku bai aserká FKP pa mi haña Pasa e huurcontract riba mi nomber. Simplemente mi mester tabata heredero gewoon di e cas pasobra e tabata propiedad di mi mayornan. Ey pa hende mira, no ta mi so, ke men ta gran parti di nos comunidad huurdo di un cas di pueblo ta pasando den situacion. Anto tin tin yunan cu hasta pasa den situacion cu fundacion keda saca nan for di e cas Pero nan despues a cu nan logra mayor a di muri. saca hende tambe. Si. Anto ta pesey ami no. Situacion ta hopi tristu. Sí, ta p'esei mi ta bisa e manera ku Minister Cooper, awo nos ta bende su nòmber un ratu, ta bin dilanti ku nan a drecha e kasnan, etsetera, esei ta ègt un abuso no, manera ta e hendenan analfabeta ta biba den e kasnan ei ku tin noshon kiko nan a hasi òf lag'e hasi. Manera e señora ku nan a bis'é kuenti hür. Compra a bira, dus huurkoop a bira huur, ma den e señora ei, den e 45 añanan ei, e señora ta skibi ku te mes a mantene e kas, i ta nos tur eigenlijk ta hasi tur kos den e kasnan. Mi ke men ban serio un un Mandatario no. P'esei bo e nòmber ta mandatario, bo tin ku manda. Anto bo tin ku manda na manera korekto. Bo no tin ku kue hende abou, kabesa abou, anto kere ku e hende no ta kapta bo. E kos ei ta imposibel ku bo ta bisa e kasnan a wòrdu mantené si bo ke bisa mi ku e hende ta gaña ku durante 45 aña no hende drenta e kas. E kas ku mi ta mustrando riba Facebook awor aki, e hendenan a haña e kas na seis nuebe. Ke kas kibrá ei, pasobra tur kas den Koral Spè su hür mester ta 54 sinkuenta, direpiente nan ta bin tira pará ku e kas hür, e meneer ei ta paga un suma basta haltu p'e kas, pasobra nan a oblig'é di firma p'e paga e suma ei, anto lag'é biba den e kas Ku nos ta mustra bo tur kibrá, nechi komahein, kental di asbesto, kashi kushina di 50 aña pasá. Tuma bek. Ke men e asuntu rondó di kasnan di pueblo, ku ta nos propiedatnan, simplemente Minister Cooper ke pa e situacion keda manera ta status quo, pasobra den cuater aña di tempo e no a estrecha e pueblo ni un man na niun sort di forma. El a laga e pueblo tur e kartanan, tur hendenan ta reklamá, karta di kompra, karta di keho, tur sort di karta ku nan a manda na e ministerio di VVRP pa wòrdu kontestá i pa e hendenan por haña un un mihó bida i nan pa nan por haña un luf den nan problema, no ta wòrdu kontestá. Ya, por ta lo tin miedu di loke e direktor a bisa bia pasá, si e kai no ta e so ta kai. Ya, nos por saca e conclusion ey si, pero nos no tin nada di haber cu cay of no cay, bo tin cu goberna, Juist. bo tin cu duna hende su derechi, ta p'esey e hende t'ey, anto e hendenan tambe cu nan ta laga biba, sigui biba den e casnan ey, anto bisa bo cas no a pasa den ley, anto nan ta bende cu si e cas pasa den ley, nan ta bende cu A, Den e mesun hanchi kas. Juisto. Anto nan no ta bende ku B. Nan ta Juisto. bende ku C, D, nan no ta bende ku E. E asuntunan ei nos abogado a splika ku e kosnan ei mester eliminá violashon di regla, arbitrariedat. Nos mester eksigí derechi di igualdat. Juisto. Pasobra si mi ta biba den un hanchi kas ku ta kasnan di gobièrnu, bo ta bende ku A, B òf C. Siendo ke kas no a pasa den lei, bo por bende ku tur hende. Anto es mas, e abogado a splika nos ku fei ora e derechi ta bisa bo e kas mester pasa den lei, pas'é den lei bo bende ku e hende no. Pasobra e hendenan, anto e hendenan ei ku a atraka nan haña kas despues, nan ta paga sumanan kuantioso na hür ku ta pasa sinkushen florin. Ke men barionan. Manera bario na manera Kust Batterij ku ta pidi pa nan haña nan kas. E masha tantu hende ta yama den e bario i pidi kon e asuntu ei por wòrdu reglá. E manera ku nos a yega na e konklushon ta pa medio di korte, anto esei ta bai wòrdu ser pidí. Mi a komprondé tambe ku manera un hende ta puntra. Nan ta laga e nan firma na seri papaya ku nan no ta drecha kashi kushina ni e portanan mas. Kon bo ta kere un hende a biba 59 aña den un kas, 50 aña den un kas, ora ku nan a bo a buta preshon pa nan bin drecha e kas, e promé kos ku a sosodé ta ku e plafòn ku ta ta mitar tumba abou, a ser tumba kompletamente abou, ku bòli komahein den e. Plafon, anto ta kore tur kaminda, bo mes mester komprendé ke kome hende ei ta kome e e portanan ei tambe tòg, anto ke portanan ei tambe ta bin abou, nan kozijn ta bira moli, Pero nan ta reus. bisa seri papaya, nan a buta hende nan firma ku nan no ta decha ni porta ni kashi kushina mas. E maner ku Te nos a kaminda kuminsá, seri papaya, ora ku nan a parti e kasnan ei, den kushina, e nan no ta tin un kashi kushina. Nan ta tin gewoon e pi manera un pia di heru ta wanta e wasblad e wasblad ei ku ta laba ta e laba plato ei. Hopi hende ta nan mes a tra esan ku ta tin moda nan mes a traha un kashi. Pero tabata gewoon e wasblad ei, anto hopi djende ei tabata buta un fer, buta un kortina, buta rèki ku nan por a wara weya keseinan. Fundashon no a duna e kas na Un sefa duna kuater e aña tur pasá cosa. nan a kuminsá laga un kontratista. Kambia bentana, Anto un no, pero parti, buta un parti kashi si, un kushina parti no. tambe. Anto e kontratista tabata duna kashi kushina segun arbitrariedat. Si, si, so tiende ku haña, tiende ku no haña. Si, esun konosí ta haña, esun konosí no Si. ta haña. Nun hende no ta kontrolá. Tur e polítikonan awor aki ta bai kai kana den e barionan ei pa sosten polítiko. Niun Durante di e normal gobernashon no a introdusí un komishon di inspekshon pa bin kontrolá i splika gobièrnu kiko ta pasando. Nan a laga tur kos den man di Fundashon Kas Popular i Arthur Kohn ku tur dia Ta kue tur hende kabes abou, anto ta manera e ta manera un godfather den e pais aki ku nun hende no por atendé kuné. Pero si no ta den bario di Seifert no solo sosodé ku tin hende ku a haña bentana si tin hende ku no haña bentana no. E ta sosodé den bario di Seifert no sosodé den bario di Domi, ta sosodé den bario di Barber mes tambe. Pasobra tin di nos ku no a kambia bentana tin otro ku no a kambia bentana ku ta riba nan propio forsa nan mes a kumpra bentana brinka. E loke ta di mas duele den Barber ta mi ta haña ku e kasnan su kloaka e Nan nan beurput? Nan beurput. Ta hopi defisiente riba tera un holó insoportabel ami no ta komprendé kon hende por a wanta e kos i pa términonan largu. Wak es e. Kasnan di banda bou, Soto, Westpunt, tur ta keha mesun kos. Sí, pasobra tur esei nan a wòrdu traha den ke men por bisa mas o ménos den mesun temporada, ke men nan tin mesun mesun struktura. Anto bo ta haña bo ku e situashon ke men ku ta tin e kòntròlepùt tabata un kos manera ora nos mester haña e kas ta Bárbara ei na aña 82 e kòntròlepùt tabata algu gewon habrí ku un buraku ku e pipanan e afvur di kushina ku e afvur di baño ta bin sali ke men e baki baña ku e labamano den baño ku esun di kushina sali di dje un otro un pida beurpùt otro traha ku e esun ta pa fekalia. Esun otro di ku e loke a kaminda e awa, afur di awa e ta bini, e kos e kada bes ora e vurstòp dor di smer di habon, di shampo, keseinan. Mi mayornan ta tin ku bringa ku e kos ei, por ta el a el a el a vurstòp den wikènt, nan nan mes tin wak ku nan ta habiel-e. Ta te ochi aluna ku por tuma kontakto ku fundashon, pida zimbu ta riba dje. Bo tin ku wak pa mucha no si bo tin mucha pa mucha no pasa kai den dje, ora awaseru kai awa ta basha kuri basha den dje e ta yena bo ta haña bo ku situashon ku holó ta bin paden tambe keseinan. Despues ku tempu despues di hopi kana ku hopi lucha nan a bin disidí ku nan ta traha poko beurput poko mas grandi. Den nos kaso na nos kas ke men den e fila dilanti kaminda mi ta biba ei, na tres kas e bisiña mi kada banda di mi nai nan a traha e beurtput nèt den entrada di e porti kurá grandi ei. Kaminda mi tata bisa nan but'é mas patras den kurá, nan di no einan nos ta usa ménos pipa. Mi tata bisa nan ku sin ku kumpra pipa e mes ta dispuesto na kumpra pipa pero but'é mas patras. Nan a pone einanan. Te ainda esun di nos a resultá te ainda un tiki mas mihó. E bisiña parti pariba di mi di dje a basha den. Ku outo no por a ni Juist, ami a drenta, mira nan mester dos trae ku a mas basha patras. den, anto plus bo mira. E otro bisiña parti pabou, esei no por ni hinka outo einanan. E kos ei bo para riba dje so e ta sakudí. Ke Di men nos di. nos mes a basha lag dos bia riba dje. E di tres bia aki, Fundashon a manda un kontratista, ora mi ta bisa nan ku tin ku kita e kos e kompleto buta otro no por basha un lag mas riba dje. Nan a bash'é asina haltu ku praktikamente mi ta drenta kurá, mi ta subi Emma brug baha. Ke men di loke nos ta trese dilanti awenochi ta ku mester bira bi un kòntròl Severo. severo, rigoroso. Severo. Riba Kiko a kontratista. pasa? No, riba kontratista ta traha bai, ta abo ku ta responsabel, ku ta Juist, pero si abo responsabilisá. mes ku a duna e opdracht ku ta bai kontrolá e trabou, I manera den si ta. den e kaso ki ta kas di pueblo, ta gobièrnu ta esun ku ta responsabel i ta gobièrnu tin ku saka hende pa kontrolá. Pa kontrolá unda su sèn ta bai. I promé ku manera nos ta splika ku e traspaso di tur e kasnan di pueblo mester tuma lugá pa tur e mal manehonan aki, anto e ora bo konta ku ta despues di binti aña e kas mester tabata di bo, anto bo tin sinkuenta aña den e kas pagando hür, esei ta nifiká kiko ta bai ta e konsekuensianan segun boka di Fundashon E Hende. Nos ta bai p'e pa medio di e kaso den korte, anto nos ke bisa aserka Ku otro siman nos ta start ku e proseso pa splika kon kasnan di pueblo mester a wòrdu rigi, ki ta e proposishonnan nobo pa e pueblo haña e chèns pa komprondé ku nos a trese e desperfektonan dilanti, anto awor ta nos tarea i pa trese e alternativanan dilanti kon nos ta mira E bibienda mester wòrdu dirigí. Anto a base di e e alternativanan ei, si tin e oportunidat di ehekushon, lo Kòrsou lo haña enteramente un otro dimenshon di vivienda. Asina nos ta spera ku e lo mester bira pa Kòrsou eigenlijk transformá transformá den un proyekto di bibienda ku ta sirbi e hendenan manera mester sirbi e hendenan na honor i lealtat. Korekto. Un antes i despues. Sí. Sí, un before en after. After, sí. Anto, e no kere mi, e no ta difísil. Si tin kòntròl, tur kos ta bai. manera debe merese. Korekto. Nos ke, promé ku nos terminá e programa, nos ke kòrda tur hende ku nos ta den kontienda elektoral pa bini un elekshon dia 21 di mart. Nos ke kòrda tur hende ku tin seis partido kaba konforme komunikado di Konseho Supremo Elektoral dor ku nan tin representashon den parlamento. Nan no tin nodi bai buska firma e 858, 848 firma pa pre-elekshon. Nan ta MFK, par, man, pen, PNP, kem, anto Partido Trabou pa Kòrsou. E ocho partidonan ku tin ku partisipá na pre-elekshon ta Kousa Promé, Mihó Kòrsou, Union Progreso, Civil Rights Movement, Movemento Desaroyo Duradero Kòrsou, Un Era Nobo pa Kòrsou, anto Partido pa Penshonado i Partido Pueblo Soberano. Eseinan ta den kontienda dia un ku dos di febrüari ku ta djasabra i djadumingu. Tin e oportunidat pa pueblo Sostené e listanan aki pa asina nan por forma parti di e kontienda elektoral ku lo lo tuma lugá dia 21 di mart próksimo. Sí. Anto si nan no pasa e kontienda esei ta nifiká ku esun ku pas'é ta partisipá. Pa esun ku no pas'é lamentablemente ta keda afó. Sí. Nos ke buta tambe demokratikamente, nos ke bisa tambe ta unda e urnanan ta pa pre-elekshon. Ku ta Kolegio San Jose na Barber, Kolegio Annie Curat na Tera Kòrá, Atanasio Emilio Goilo School na Juliana Dorp, Sentro di Bario Santa Maria, Sint Antonius School na Santa Maria, Kolegio Santa Famia Otrabanda, Glorieux College ku ta na Brievengat, Schotborg School Koraalspecht, Kolegio Iris Bruining, Bonam, anto Maristella VSBO, Montaña, i Sentro di Korekshon, ku ta prizòn. T'esei ta e urnanan kaminda e pre-elekshon ta tuma lugá. Si bo ta tur hende di komunidat por sostené demokratikamente e listanan ei. Anto esei ta eskoho propio. Pero nos a kumpli ku nos tarea di manda un mensahe pa tur hende ta na altura kiko ta e desaroyonan ku ta bai sigui. Korekto. I Lisa tin algu mas di bisa pa sera? No, simplemente di yama danki na e oyente ku a permití nos drenta den nan kas un bia mas pa risibí informashonnan ku nos tabata tin. I alabes mi keda hasi un yamada atrobe na e pueblo ku ta hürdó di un kas di pueblo, kòrda kiko ta nos meta, anto ban pa nos lucha pasobra kòrda kiko nos a papia na final di 2024 ku aña 2025 ta e aña di viktoria, ta e aña ku nos ta terminé. Nos kada un komo hürdó, no komo hürdó mas, pero komo doñonan di nos kas, ke men ku akta notarial riba nos nòmber i ku e yabi den nos man komo doño, no komo un hürdó mas. Laga nos keda mantené e meta ei, pasobra t'esei ta nos meta i nos punto final. Un preguntanan tambe ta bolbe bin bek, si bèrdat mi ta riba un lista, si mi ta riba un lista polítiko, mi ta riba lista di Kòrsou pa trabou, dikon? Pasobra e ta mi eskoho propio, anto nan tambe ta e organisashon ei semper ta para pa kousanan ku tin di haber ku e pueblo humilde, anto semper nan ta konsistente Firme den tur nan desishonnan, anto ta p'esei nan ta buska pa introdusí trabou pa Kòrsou, pa e hendenan por haña trabou pa nan por traha honestamente, anto no e trabounan simplemente ku ta trabounan simpel so, nan ke mustra bo komo bo por inová bo propio karera pa bo krese komo un bon yu Kòrsou den bida kisas abo ta bira. dunadó di trabou. Anto tur e asuntunan manera asuntunan sosial ku ta wòrdu neglishá pa medio di e ekonomia, un pilar ekonómiko nobo ku nan ke introdusí den e pais. Anto huntu ku e Ministerio Sosial, e ora ei huntu nan ke forma un maneho pa asina tantu hende grandinan, nos penshonadonan i nos prospekto hubentut haña forsa di kombibensia pa asina nan komprondé e esensia di nan balor komo hende den nos sosiedat. Anto dor ku nos ta defendé balor di hende den nos sosiedat, nos ta bisa ku esei ta ta nos eskoho propio i huntu ku nan nos ta trata di bai trese e kambio radikal pa transformá e pais aki pa e bira próspero, pa e bira ku bo ta sinti ku bo ta konta den e pais aki, ku bo ta sinti ku tin un hende, hendenan ku ta bai lanta pa bo. E eskoho ta den boso man. Dies aña mas sirbi i dies aña largu mi no a skohe robes, pasobra tur informashon ku mi a haña verídiko ku mi a kompartí ku boso komo pueblo tabata informashonnan verídiko i ku awe nos ta kasi di pasa e strepi pa trapa abusu laga para. Abusu, ta bisa nos ke ta konsistente huntu ku nan nos mester a buska kompañero den lucha. Ora bo ke bai lucha bo tin ku buska aselerá Hende ku no tin miedu ku ta bai kontra e muraya ei na un manera desente pa nos por yega na e resultado ku e traspaso di bo kasnan di pueblo. Ta inevitabel. Ku, sí, ta inevitabel ku nan a roba bo derechi. Fe ora bo ta tin dos aña ta hür, awe nos ku ta hòmber i muhénan konsistente, Ta bai para riba e asuntu ei, pasobra e no ta kaba asina. El a kuminsá malu, el a sigui malu, awor tur hende sa di dje, Korekto. pero tur hende ta keda tapa dèk malu, tapa dèk malu. Nos no ta un garintintin tapa kara mas. Nos ta un kara nos tin. E kara ei ta di firmesa. Asina nos ta terminá nos programa pa awenochi. Anto otro siman nos ta kuminsá duna e alternativanan pa esnan ku ta pará riba lista di espera pa años, pasobra ta fei ora ku a kuminsá bibienda na Kòrsou na aña 79 ku Fundashon Kas Popular a drenta, fei e tempi ta tin 6500 hende ta warda kas. Ke men ku nan mi bisa bo ta 8000 Hende e ta awor aki, esei ke men nan tin un bevet van onvermogen i nan tin ku sali laga otro dirigi e kos ei, e asuntunan ei, pa e pueblo hala un rosea. Korekto. Tur esnan ku a firma debe, sin ta tin debe, keremi ku nos ta bin riba e kousa ei, pasobra ta nos por. Bon nochi Dili. Bon nochi Lucette. Bon nochi señora Marianne. Danki pa kompañá nos den e transmishon aki. I si tin pregunta nos ta warda nan. I nos lo kontinuá. Djarason awor nos ta kontinuá, nos ta subi e barometer. E lucha ta sigui. Manera Lisette di. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kas.